Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abanyonzi b'ama ekipe ntabwo bagomba kuza muri risiganwa mu Rwanda cyangwa se irisiganwa mpuzamahanga ry'amagare mu Rwanda. Uti gute? Igikombe cy'isi cy'abatwara umukino w'amagare murabizi neza ko kizaba ku munsi w'ejo, ngo kizatangira i Kigali mu murwa mukuru w'u Rwanda, kizarangire ku itariki ya 29 Nyakanga, ariko mu minsi ibiri gusa iri mbere yuko mu masaha make gusa mbere yuko abahiganwa batangira guhiganwa, nuko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yahisemo kutohereza abanyonzi bayo mu Rwanda, igihugu Kinshasa ishinja gufasha umutwe w'inyeshyamba wa M23 mu burasirazuba bwa Kongo. Iyi ngingo ni y'ukuri kuko yemejwe n'uhagarariye imikino muri Kongo yitwa Didier Bundibu, avuga ko nta munyonzi n'umwe w'igare uwo ari we wese wemerewe kuza i Kigali mu Rwanda cyangwa se wemerewe gusiganwa muri irushanwa ry'amagare. Abakinnyi bari bamaze iminsi bitoza, bamaze amezi 5 bitegura kuza muri isiganwa ry'amagare, ariko n'ingingo aba bantu benshi banatinzeho cyane. Ubundi ikipe y'igihugu ya Kongo yitwa Leopard, rero birabaye ariko nta kundi bari bubigire kuko nyine kugira ngo bemererwe kuza muri rushanwa sinzi uko byaba bimeze. Murabyibuka Jimmy Muhindo ni umukinnyi watsindiye irushanwa ry'amagare rya Kongo mu mwaka wa 2016 igoma, ahari abarwanyi bafite ubutegetsi murabyibuka baye mu 23 icyo gihe. Birababaje cyane kandi ngo ntibyanakunda yuko batangira cyangwa se mu by'ukuri bo ubwabo yuko bagira icyizere cyuko baza muri rushanwa. Yitwa Joel Kavilo, ni ikindi cyamamare mu gihugu mu bijyanye no kunyonga, nawe amaze imyaka 2 anyongera mu gihugu cya Kenya. Yifuzaga yuko yakungukiye uburambe muri iri rushanwa mpuzamahanga ry'isi. Ati ni iby'akababaro kuko aya marushanwa yo mu Rwanda nanifuje kuyiyerekanamwo ngo nerekane ubushobozi mfite mu batwazi b'amagare cyangwa se abanyonzi b'amagare bo muri Kongo mu iterambere ryo ku rwego mpuzamahanga. Ati si akababaro gusa, ni indoto zishwe ku mukongomani wese ukiniye imikino ariko akaba atashobora kuyitabira, ahubwo abwirizwa kutazayikurikirana kuri televiziyo, ahubwo abwirizwa kuzayikurikirana kuri televiziyo iwe mu rugo ku bw'ingingo yafashwe na leta ya Kongo. Ubwo ibyo murabyumva biranumvikana cyane. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ko yabwiye abasore bayiti rwose muvuge muvuye aho, ntabwo muzigera mwitabira imikino yo gusiganwa ku magare ku rwego rw'isi igomba kwakirwa n'u Rwanda, kubera ko u Rwanda rushinjwa gufasha inyeshyamba za M23. Bobo meze neza? Meze neza cyane. Urakomeye? Komeye. Nanjye meze neza n'amahoro. Urumva ibintu by'amagare bigeze kure. Urumva iyo ngingo ya Kongo?
nabanje kugira ngo uri muri politiki. ntabwo ari politiki ariko n'ubundi ibi bintu birajyana na politiki. Babigize politiki cyane barakabya, ntabwo byari bikwiye, ntabwo byari bikwiye rwose. bababujije kwitabira iri rushanwa ry'amagare ku rwego rw'isi. Burya ibintu bya politiki nubwo tutajya tubitinda, ariko hari igihe byica nanone amahirwe y'umuntu. Umva niba wenda ari nk'umuntu wari warakoze ibishoboka byose kugira ngo azagira amahirwe yo kuba yatezwa imbere n'iryo gare, aka kanya nta rushanwa riri kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ry'amagare riri ku rwego rushobora kubaha amafaranga bifuza, ubwo se azayabona ryari? Iyo haciyemo umwaka umuntu yariteguye imyaka 5, haba hiyongereho uwo mwaka wa 6, ejo haziyongeraho wa 7. Urabizi ko noneho iri ryari ririmo amahirwe menshi kuko riri kubera muri Afurika, bafite amahirwe menshi cyane yo kuba bakitwara neza. Ubwo rero iyo wimye umuntu amahirwe nk'aya bishingiye kuri politiki, biba byapfuye pe, biba byapfuye. Sinzi ikintu umuntu yakora kugira ngo ajye yumvisha abantu ko ibi bintu bigoye. Ni nk'ejo bundi muri shampiyona ya Espagne y'amagare, ejo bundi uribuka ko abakunzi b'igare bigaragambyaga bavuga ko badakeneyemo Israel Premier Tech, ariko se mu by'ukuri abo ngabo hari uruhare bagize mu ntambara ziri kubera mu bihugu byabo? Nta ruhare baba baragize, ahubwo ni bya bindi nyine biza bikaba biri buze no kubangamira iterambere ry'umuntu ku giti cye. Leta nyine ugasanga ibangamiye iterambere ry'umuntu ku giti cye. Rero iri gare cyakoze ikintu ntago biri buze gukuraho competition ihari, irahari iri buze ko biri no ku rwego rwo hejuru, ariko mu by'ukuri turebye ku muntu witeguye harimo rwose imbogamizi zikomeye cyane, kandi ntabwo byagakwiye kuba Kongo se ititabiriye iri rushanwa. Hari icyuho gikomeye cyane biri buze kuza guteza muri rushanwa. Byanga bikunda nta cyuho na kimwe biri buze guteza muri iri rushanwa, nta n'ikindi kintu mbona kidasanzwe kiri buze kuba kuko batitabiriye, kuko abanyarwanda ntabwo tubaziho umuco wo kwigaragambya, ntibibaho. Nta nubwo binakwiye ko ushobora kuza kurekarama mu buryo nk'ubwo ngubwo, ahubwo hari inzira zisanzwe twe nk'abanyarwanda tunemera ko arizo zikwiye kunyuzwamo kugira ngo ikintu niba ucyemerewe ugihabwe. Rero nta cyuho na kimwe, yaba mu mukino yaba no muri politiki, nta cyuho na kimwe mbibonamo ngiye kuba bataza gukinira irushanwa. Ibihombo byinshi biri iwabo. Okay, ni ibyo ngibyo rero bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko turacyari kuri iyi ngingo ijyanye n'amagare rwose. Igikomeje kuvugwa n'iki rero Bobo, nuko kugeza ubu ngubu niba ko kwigara ari urukundo, menya yuko n'ubundi hari abahora mu ruviri rwarwo n'urw'igare muri pereto iyi ya World Tour. Habamo couple 3 zigarukwaho cyane, nubwo imwe ari urundi rwego. Iya mbere Julian Alaphilippe, Marion Louze. Umufaransa Alaphilippe asanzwe akina ikipe ya Tidoro yatwaye shampiyona y'isi 2020 na 2021. Ni umugabo wa Marion Louze, umuyobozi wa Tour de France y'abagore. Uyu Louze akora ubushasenguzi bw'igare kuri France Television, akaba yarabaye umukinnyi w'igare wabigize umwuga hagati ya 2010 na 2015. Yari yaranabanje gushakana na Tony Galope watwaye stage ya Tour de France 2014, baratandukana muri 2020. Nyuma y'amezi 2 atangaza ko ari kumwe na Ruru. Iyi couple muri Mutarama 2021 yatangaje yuko bitegura kwibaruka, maze tariki ya 14 kwezi kwa gatandatu babyara umuhungu witwa Nino. Alaf Polak na wari mu Rwanda azakinira abafaransa. Pauline Ferrand Plevo ndetse na Dylan Van Barle. Ni mu Faransa Pauline Ferrand Plevo, bakaba bamwita PFP iwabo, niwe watwaye Tour de France y'abagore ya 2025. Akundana n'umuholandi Dylan Van Barle watwaye Paris Roubaix 2022. Akaba agarutse yayitwaye agaritse Wout van Aert ndetse na Stefan Kung. Bombi bakinira Team Jimbo, bakabana n'abandi bakire i Monaco.
uyu PFP ari i Kigali azakinira abafaransa. Hari Tadej Pogacar akaba ari umugabo wa Ulis Kazigart. Ni inkuru y'urukundo rwabo yemejwe mu myaka 5 ishize. Bombi n'abanyaslovenia bakaba bakina umukino wo gusiganwa ku magare. Zigart akina ikipe ya Edge Insurance Sudar yegukanye inshuro enye shampiyona ya Slovenia, naho Pogacar ni timu ya United Arab Emirates babani Monaco ahababajeje tafaranga nyabo. Mu bihumbi 2024 ubwo Pogacar yegukanaga Liège Bastogne Liège yari yasezeranyije umugore w'insinzi ko ayitura nyirabukwe wari umaze umwaka apfuye, bibukwe bisezeranije umukunzi we. Muri uwo mwaka Zigart nawe yasoje ari uwa 4 muri Giro d'Almeria. Uyu mwaka yasoje ari uwa 9 muri Giro d'Italia. Na amazina aremereye muri Slovenia, agakundirwa kwicisha bugufi n'abantu baba mu bitabo byigishirizwamo abana basize mu rugo nyuma yo guhirwa rwose bakamanuka i Monaco. Imyotozo yabo iba ari urukundo gusa, kubera yuko bakunda kugaragaza isomana rya hato na hato. Umwe atari gukina abagiye gushyikira umugenzi we. Nk'ubu Zigart yari yabanje kumuherekeza muri Canada, aho umugabo yari afite gukina GP Quebec ndetse na Montreal. Uyo Zigart akaba arusha Tadej Pogacar imyaka 2, kuko umwe afite 28 undi ni 26. Icyo nicyo kintu cya mbere gikomeye abantu bakwiye kwitega muri isiganwa ry'amagare. Mu gihe rero haba igice cya mbere cy'abahabwa amahirwe cyangwa se favori, hari igihe cy'abashobora no gukora akantu outsiders, hari n'igice cya gatatu cy'abantu baba bagamije kuvangira isiganwa bakihisha muri breakaway. Mwareba nabi bagakora akantu kabo barakubagana cyane. Reka mbacemo nihuta nk'umwanya. Abo ushobora kubavuga ushingiye kuri forms bafite cyangwa se kuri forme bafite, cyane cyane abavuye muri La Vuelta yasojwe ku itariki ya 14 ukwezi kwa 9 y'umwaka. Muri stage 21 zakinwe, 18 nizo zagize uwatsinze. Abatsinze 7 muri 18 bari i Kigali, bazaba bahatana noneho bambaye amadarapo y'ibihugu byabo. Juan Ayuso n'umunya Espagne akinira team United Arab Emirates. Uyu ni bad boy mubi cyane, akaba akina uko abyutse, akaba yanakwangiza byinshi, ariko n'ubundi agafata icyemezo cyahindura byose. Isi yatunguye rero ubwo uyu Ayuso yasesaga amasezerano ya team United Arab Emirates nyuma y'icyumweru cya mbere cya La Vuelta. Ntibyamubujije n'ubundi kwegukana stage ya 7 na 10 n'iya 12. Ni izina ryo kwitondera kuwa gatatu, ni izina ryo kwitondera mu kwa gatatu, kubera yuko yanatwaye Tirreno Adriatico ya kilometero 147 yarimo Pidcock ndetse na Carapaz cyo kimwe na Del Toro. Undi yitwa Jay Vine n'umunya Australia akinira team United Arab Emirates. Uyu nguyu yavuye muri La Vuelta ariwe mukinnyi uzamuka kurusha abandi, anegukana stage ya 2 iya 6 yagiye muri breakaway habura kilometero 161 n'iya 10 yajyanye na breakaway habura kilometero 83. Undi yitwa Marc Soler n'umunya Espagne akinira team United Arab Emirates. Ni izina rikomeye cyane muri Movistar yaba Valverde, yegukanye stage ya 14 agiye muri breakaway habura kilometero 114, ibinsinzi ya 4 agize muri La Vuelta. Undi yitwa Egan Bernal akinira n'umunya Colombia akina ikipe yitwa Team Ineos. Birashoboka ko uyu nguyu adakora impanuka iwabo mu myitozo ya 2021, ariko ubu ngubu ahanganye na Pogacar Egan watwaye Tour de France 2019 ari kumwe na Team Sky. Ubwo bagabanyaga stage ya 16 kubera imyigaragambyo, Bernal uyu nguyu yari muri breakaway ndetse na Michael Landa amutaga ku murongo bari bashushanyije mu muhanda. Undi wo kwitega yitwa Giulio Perizali n'umutaliyana akina ikipe ya Bora. Uyafite imyaka 21 aracyari agapeti gato cyane rwose. Yasoje ku mwanya wa 6 muri rusange nyuma ya Vingegaard. Abataliyani bariruhutsa
kuko bashoboraga kuba n'ubundi bagiye kubona Vincenzo Nibali mushyashya. Undi wo kwitega yitwa Peri, yatwaye igihembo cy'umunsi wa 16 no muri Giro d'Italia, yabaye wa gatandatu rusange nyuma ya Simon Vate. Uraba kubyumva? Nimba rero hari umuntu ushaka ubukubaganyi bukomeye cyane, aba basore bavanye muri Vuelta babukomereje i Kigali. Siganwa rizihuta kuko n'abantu badakwiriye guhabwa umwanya muri breakaway, kuko bashobora gusanga bari kuri podium bambikwa imidari. Nako ku magare naba mvuze, ariko urugendo rwo rwose rw'igare naho wajya hose uri kubona yuko ibintu byaryoshye muri Kigali ndetse n'ahandi hariho hose. No kuvuga ngo ubundi Rwanda National Police nishoro wari wigeze kubigarukaho, ariko no kuvuga ngo Rwanda National Police iti igare ryahumuye umutekano ne wose. Tumaze kuvuga abakinnyi bose ni inkingi zikomeye za mwamba ziryana cyane muri rigare. Dore ikindi cyo kongeraho gituma n'abantu mujya kureba igare. Kuri ubu ngubu Tadej Pogacar wavuze afite igare rishobora kugurwa miliyoni 57 z'amafaranga y'u Rwanda. Benshi kwa kundi mujya muzi ngo muje kureba igare. Uyu nguyu Tadej Pogacar igare rye ugiye kurigura baguca ibihumbi 16 by'idolari. Ubwo ni hafi miliyoni 50 na zingahe nyine z'amanyarwanda. Aha rero ubumeze neza nk'uko umwana agura igikinisho cya telefone akajya kanda ahantu kikavuga. Ubu ngubu iri gare rya Tadej Pogacar igiciro si nacyo kibazo, ahubwo icyo rizakora nicyo kibazo. Waguze igare nk'iri, icyo rizakora ni iki? Iri gare rero ribarirwa mu bihumbi 640 by'idolari by'amayero, ryatsindiye muri Tour de France 2025. Iri gare yakoresheje nyine ryatsindiye ibihumbi 640 by'amayero, ubwo ni hafi miliyoni 109 n'ibihumbi 800 n'ibihumbi 480. Miliyoni 109 mu byumve z'amanyarwanda. Iki rero ni igihembo cya Pogacar wenyine yakuye i Paris mu gihugu cy'Ubufaransa muri Tour de France. Hanyuma uyu Pogacar yaritwaranye iri gare rye bundi ryitwa Cornago V5 LS. Mbere yuko rero uruganda rwa Cornago rw'Abataliyani rusohora iri gare ryari ryapimye kuri Pogacar. Niwe ryari bapimiyeho nyine, bapima neza uko areshya n'uburyo igara rishakamo. Byabanje rero byaje kwemezwa na kaminuza ya Polytechnic University of Milan, niyo yabyemeje ko bapimye uburyo areshya uko angana. Ibyo rero ni ibipimo rero by'iri gare n'ibikoresho biri kuri iri gare. Kandebe ibigenda kuri iri gare. Igiciro nta kibabwiye ikigare, gusa iki giciro cy'amayero ngiye kubabwira 15,260 ni igare rya pirate risa n'iry'uyu mugabo nyine Pogacar akoresha. Urumva uruganda niwe ryahereyeho rikora iri gare. Rero irya pirate ryaryo cyangwa se iritameze neza nk'irye, iri nimero 2 kurya afite, rigura 15,260 by'amayero. Hanyuma ripima ibiro 7 gusa. Ni igare rya Cornago, riba ryanditseho Cornago. Hanyuma ubwo bindi byo simbizi, ariko rifite vitesse 12. Ubwo si abazi kubibara barabizi. Hanyuma iri gare ibindi sinzi kubibara, sinzi ibintu by'amagare, nshobora kukubwira ibintu nanjye nkaza kubicurika. Nari ngiye gushyiriraho n'ibipimo byabo, ariko ni iri gare azabakoresha. Nababwiye hafi miliyoni 57. Ikiri kwibazwa, ejo bundi mu Bufaransa yatsindiye miliyoni 109 z'amafaranga y'u Rwanda. Ubwo Anastase uze kuturebera muri iyi shampiyona y'isi y'amagare, noneho ngo igihembo cy'uwaritwaye nangahe. Hanyuma ikindi nkomerezaho ni Remco Evenepoel wavuze ngo bagomba kwitaho muri iri siganwa.
uyu mugabo ni umugabo ukomeye cyane mu by'igare cyangwa se ku igare, kuko niwe mugabo kuva isi yaremwa wegukanye individual time trial na road race mu mikino Olympique ya 2024. Urumva icyo kintu, gutwara individual time trial ukaza no gutwara road race kwa kundi batwara bose nyine, ni ibintu bikorwa gake gashoboka, niwe wenyine wabikoze. Abandi rero bataha uko baje nta n'ikintu na kimwe batwaye nyine, birumvikana. Hanyuma uyu Remco Evenepoel, impamvu abantu bagomba kumwitaho, aravuduka cyane pe, aravuduka, wabivuzeho. Hanyuma yanatwaye La Vuelta ya 2022 yarimo ba Almeida, Rigoberto Urán, bano basore bazigare kabisa. Kuva icyo gihe rero ntaratsinda Tadej Pogacar kuva icyo gihe nyine 2022, cyangwa ntaraca mu rihumye Tadej Pogacar na Jonas Vingegaard. Nibo basigaye kuri ubu bari imbere ku rutonde, ubu ni uwa gatatu ku rutonde rw'abantu bazigare kabisa. Tadej Pogacar arabanza kuri uyu mwaka, hanyuma hagakurikiraho Jonas Vingegaard, hagakurikiraho Evenepoel. Hanyuma rero mwarabibonye ku bantu barebye amafoto, abonye ko hari agace ko mu Rwanda ntaramenya ejo bundi yanyuzemo, yagiyemo n'igare ryiza cyane. Uyu musore rwose yahise atemberamo. Hanyuma rero ubwo ikintu gihari, agahigo Tadej Pogacar afite gukuraho nako ko kuba yatwara individual time trial na road race muri iyi shampiyona y'isi. Ikindi gituma shampiyona y'isi y'amagare kuri ubu mu Rwanda, iyo mu Rwanda igoranye cyangwa itandukanye n'izindi zabanje kubaho, nuko gutsinda ugomba kuba uri umuzamutsi wa danje, umwe uri hejuru uzi kuzamuka nyine. Muzabayeho iyageragezaga kuzamuka niyo yabereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri 2015, naho izindi zose nta nimwe yazamukaga nk'iyo mu Rwanda izaba imeze. Ubwo abantu mwitega irushanwa riryoshye, nayo ifite ibirometero binini cyane, ni nayo ifite ibirometero binini cyane. Ku mugoroba mu makuru abo twabanye mwumvishe ko nababwiye aho imihanda yose izakoreshwa, yaba ariya kuri Mike na hehe hose ku Murindi, hirya hino bakatira ku kiraro cyo mu Bugesera kuri station, bahita bagaruka bakomeza. Ni imihanda miremire pe. Kwa Minyone bazahanyura inshuro ebyiri, n'inshuro nyinshi cyane, ku buryo ni gare muzaryoherwa naryo, ntihazagira umuntu ubura kuri telepe. Bano mwikibwira ngo televiziyo 230 na zingahe zaje kubusa, ngaho tekereza wowe noneho uri kurireba live ngo rizaba rimeze rite wibereyeyo, winyabya gato ureba, uhita ujya kuri televiziyo iwawe ubonye barenze ku cyumba cyawe, wikomereza. Muri Kigali nyine urabizi anasa baba hafi y'imijyi, ukagera hari igare ukareba, ubundi ugahita ujya kuri televiziyo. Hanyuma bajya gusoza ukanyarukira Kigali Convention Center, niho bazaba bari gusoreza. Izatangirizwa mu nzu muri Convention Center, muri BK Arena, ubundi bamanuke. Ukuvuga ngo iri siganwa rwose kuva ku munsi w'ejo, ku munsi wo kuwa mbere, ku munsi wo kwa kabiri no ku munsi wo kuwa gatatu, rwose ibintu bizaba ari bicika. Nahoze ndeba abakinnyi b'Abanyarwanda bariteguye neza, abakinnyi b'Abanyarwanda bariteguye neza, ndetse na Felix Sempoma nawe nuko nguko rwose ariteguye rwose. Nahoze mbibona kuri BBC, nahoze mbibona kuri BBC rwose bagaragaza yuko bishimye kandi rwose bafite guhangana gukomeye cyane. Ubwo rero icyo twavuga ku Banyarwanda nuko bazitwara neza. Hari ubundi ubwo hari iryo basojera, hari iryo bigeze basoza abaki Abanyarwanda mu yo bakinnye yose, hari iryo basoje. Iyo si yahise si yahise Abanyarwanda bigeze bayijyamo. Urakoze cyane. Bagiye mu n'inshuro ya mbere. Olympique niyo bakinnye nabwo ntibayisoje. Imikino ya Olympique murabyibuka Mugisha Moise bagize amanota ajyayo ariko ntibarisoza.